I dam tek niak uh ei. Ke. Tuni Men Ministry hun tawh mate, biakpiakna hun khat a nei thei dingin Pasian in mate, cidamna hong pia in mate, a ta hi zah bang a biakinn siangtho ah kaikhawm kik ahih manin lungdam mahmah hang. Pai laite zong mate, cidamin tun theih nading hih pan, ko ngaklah mahmah ung cih hih pan zasak ung in. Tua lo, online pan mate, ngente zong mate, Topan ko tawh kibangin thupha hong pia hen cih hih pan zasak ing ei. In biakinn pai khempeuh zong mate, kitung lo thei mate, i paina i tuan mawtawte a kipan mate, Pasian in kem kei le mate, i gamla lo hi ta mah le mate, ahi kikal na leng ah zong Pasian kepna om kei le i pai hang a kitung lo vat thei hi na mate. Tu pai laite zong cidamin tung un la, ko zong na kipan ta nung in a. Kipat nading Lai Siangtho kong sim ding ahi. Late nambat 34, tang 4 le tang 5 sim ning. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin, ka lauhna khempeuh panin kei hong honkhia hi. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. I simkhiat Topa kammal a i a za ngaite in, i kilamthakna le amah i phawk tawng tung theihna Lai Siangtho kammal hi ngiat ta hen. Ken kipat nading hun apna nei ning. Itna sang penpen tawh hong it a nungta kong biak uh Topa Pasian, Pa aw, nangman kal khat sung hunte nuamtakin nong zawhpih a, tuni Topa, nino ni Men Ministry hun tawh hunte nangmah bia ding le phat dingin hun manpha nong ngahsak kik manin zong lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, nangmah phatna, nangmah biakpiakna sungah Topa, a kihel ding na tate, nangman lasaknate a kipan, Topa, Bible study te hi ta leh, aw, nangma min tawh a kizang ding hun le vaite khempeuh Topa nangman ngumpih inla, aw, ko a pai na biakbuk siangtho ah zuan na tate ahi zong, online pan na tate ahi zong, Topa Pasian, nangman a kibangin thupha hong pia inla, aw, khat teitei, nangma kammal khat teitei in Topa kote lawnna le kilamthakna Topa nangman nong ngahsak dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Ka hunte uh Topa Pasian nangman kithuahpih inla, aw, kote ngelna bang hi lo zong Topa nangma deihna le nangma umpihna bangin Topa nangman nuamtakin kalsuanpih inla, a kipatna a laizang a tawp dongin Topa Pasian nangman nong umpih a nong gualzawhpih ding uh in, sihna gualzo a thokikna le Khuazimi Jesu min suangin hun le vai khempeuh apin thu ngen hong sang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Joshua lian 1 a neu 9. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla, hang in, lau kei inla, lungkia kei in, bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Paunak a lian 3 a neu 33. Topa in migilote inn sung samsia a, thuman mite inn sung thupha pia hi. Paunak a lian 3 a neu 27. Na hih zawh ding ahih nak leh midangte kitangsapna uh tawntung in. Late nambat 55, tang 1na. Pasian aw, ka thugente hong ngai inla, ka hong thumna panin thumna panin nangmah Late namba 125, tang 1na. Topa min mite an ding, an dang le hong pantung zaw an mawhdawhna hi. Isaiah a lian 40, a neu 8. Topa vulapa ka pul hi, ahi hangin Pasian cu ko tawntung ding hi, a ci hi. Late namba 1, tang 1. Sa cite pen migilote thu zui lo mi, mimawhte gamtat bangin gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Johan lian 1, a neu 1. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. Kipahna lian 1, a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thilna ta lo uh hi. Paunak lian 2, a neu 7. Pasian in thuman mite pilna a guan a, midikte a hon hi. Late namba 37, tang 4na. Topa sungah lungkim in, amah na din a hong pia ding hi. Late namba 37, tang 5na. Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Paunak lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Philippi lian 4, a neu 13. Pilna in nop. Khrih in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nopsakna ding ta in na nei ka hi. Late namba 103, tang 1na. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh amah min siangtho ka phat ding hi. Matthai a lian 5, a neu 5. Na lungnem mite in Pasian kamsang leitak ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Upa Khup, nang om thei pak lo i vak maw? Kei le ken ngap leng maw? Itna sang belh tawh hong it a nungta kong bia uh Topa. Pa aw, lungdam ung ei. Na tate nong ompihnate musak kik zel na hih man lungdam ung. Tuni in zong Topa Pasian, nong piaksa sum le paite mah zong Topa, aw, na mainuai-ah Topa kong lui uh hi. Hih sum le paite in Topa, nang a dingin Topa kong khenkhiat uh ahih mah bangin Topa Pasian, aw, a piakhia innkuan le mimalte mahmah in Topa, aw, nangman thupha hong piaksak inla, aw, cidam tatna ahi zong Topa, neih le lam Topa, a zah tampi tawh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hih sum le paite Topa Pasian, nangma min suangin na khutkuak muanhuai sungah ap in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lam lo hinte maw? Ding, hi lang lamang ding. Khai le, a masa in ah, hih bang hun nuam hun pha hong pia i biak Pasian min ka phat masa hi. A nihna hih bang hun hong pia i siapa tawh zong ka lungdam maw. Kei lampang pan pen siamna bangmah kimuanna zong om kei, theihna zong om lo hi, tua mah le Pasian ka zahtakna le sawlmanna tawh hong ding te ta hing cih maw. Tua masa in ah tua hong gen nuam ing in ah. Tuni ei kikup ding hi leh Pasian kammal tungah nuntakna lamto ding cih maw. Building life on God's word cih. Bang hang hing teel kei hiam cih leh i nuntakna ei thu um mite, khat, bangci dia, kha lamah maw picing thei lo, bang hang picing thei lo, bang hang puk pahpah, ahih kei leh bang hang gah thei lo, i gah kimu lo cih khong maw. Tutung i cell group khong zong tua dan a i kikup hunte khong tampi tak om mede, tua ciangin ah bang hang nungtolh zel cih khong zong. Tua ciang i nuntakna Pasian thu za napi hi na thei napi in bang hang kip thei lo, ahih kei leh hoi zel cih khong. Kei ka nuntakna mahmah zong tua dan maw. Haksatna, uplahna cih khong tampi tak ka nuntakna sungah phukha in ah, ahi zongin ah, i Pasian in ah bangci lampite hong honhonsak in ah, ama thu sungah mete, Pasian in ah i nuntakna i pianthak khit ciang, piangthak in kici khin napi in ah mete, i kip lohna cih khong zong pen Pasian thu sungah mete, i kip loh, Pasian thu i bangci dia, thu sungah i thuk lut zawh loh hang zong, tua khat, keimah ka nuntakna tua mukhia ing cih leh i theihtheihsa mah ahi mede, i vekpi in ah tha la khawm ni cih tawh, tua hih ni i thulu tawh la tha la khawm ni ci in ah tua hong zawn nuam ing. Johan a lian 14 a neu 23 ah, "If anyone loves me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him," ci. "If anyone loves me," ci. Mi khatpeuh in hong it a leh maw, bangci a, "He will keep my word," ci. Aman ka thupiakte, ka kammalte kem ding hi ci. Ka thupiakte zui ding hi a cihna maw. Tua ciangin ah Pasian it hang, it hang i kam in i cih leh pen bang hi a. It hang, it hang ci napi hangin ah hih Lai Siangtho sungah bang, the sign of love, a nuai ah, "Obedience to Jesus' words is the evidence of love," ci in ah. Obedient, Pasian thu i manna hangin ah, bang hi a, amah i itna i tetti hong lahna hi in ah. I kam tawh it ding i cih beng thupite mah napi in ah, ahi hangin ah, i bangci dia, amah i sawlmanna hang a, ei sawlmanna tawh mede, Pasian in ah, bangci dia, amah i itna, aman hong timatpih uh cih. Tua ciangin ah Pasian thu i man ciang bang om to zel, bang hong om lai hiam cih leh, promise mede, amah i thuciamna tawh hong kizom den hi cih. Tua hi in ah Pa in ah amah zong lap, obey, thumangte it ding a, Pa le kei zong tua Pa tawh inn ah ka om khawm ding hi cih. Pasian i kamciamna, tua amah tawh kizom zel, kizom maw, amah thu i man tak ciang. Tua ciangin ah, this teaching emphasized that love for God is not just an emotion ci. Love for God is not just an emotion, bangci dia, is not just an emotion a cih tak ciang. Emotion cih ciang i lungsim, bangci dia, i feeling ahi ve. I feeling pen uphuai vet lo mede. Khatvei i lawp tak ciang lawp zel in ahi hang lawp suak zo ngei lo. Kithanem zel. Tua ciang a i heh mahmah hang zong kiheh suak zo lo ahi na feeling cih pen. Kinuam kik veve hun khat ah. Tua ciang i feeling tungah i kingak hangin ah, Pasian tungah bang deih, Pasian in ei khia bang deih zaw hiam cih leh, bangci dia, following his instruction ci in ah, ama thuzuihna tawh amah i biak ding Pasian in hong deih hi cih tua. A masa in ah amah i thuman nang maw, ama kammal tungah i kingak nading tua. Tua ciangin ah a ban zom in ah, next slide ah hong paisak leu cin. I vekpi in ah Lai Siangtho tang thum tawh kiging in ah maw, hih i vekpi in ah simkhawm ni maw leh. Late a lian 1, a neu 1 pan 3 maw. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. A hihna peuhpeuh ah ama pai hi. Tang thum ding maw, tang thum sim ni, tua ciangin ah en kik khawm ni maw. A ban zo a. Next slide. Joshua a lian 1 a neu kimu tak kei ven mata. Phamawh kei. Joshua a lian 1 a neu 7 pan 9. Thahat inla hang inla, oh, sorry. Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga a kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin bang hi. Sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na mavang dinga na nasem tang ding hi. Thu hong piak khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cihleh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Matthai a lian 7 a neu 24 pan 27. Ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte Pasian mipil tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nunga, tua inn a nawkgawp uh hangin suang tungah kilam ahih manin sia zo lo hi. Hih ka thugente za napi-in a zui nuam lo mite pen sehnel tungah a inn a lam mihaipa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nunga, tua inn a nawkgawp uh ciangin a kisia hi. Tua inn naksiat mahmah hi, ci-in thu a gen hi. Next slide sa pai ni maw. Late a lian a masa pen en ni ci lengah bang hiam cileh minuamsate i cihte pen minuamsa ci ciang a Manglai sungah bel the blessed maw taw. Bang, amau bang koici minuamsate Pasian thu mangte ci ding hiam le, koici kimu hiam cileh bang pel, amau siatna pel mete, siatna pel inah, migilote thu a zui lo mi ci mete, tua ciang mimawh gamtat bangin a gamta lo mi, tua ciang a tawpna mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi ci. Tua ciang siatnate pel maw, Pasian, hih minuamsa i cihte inah siatna pel, amau i a siatna pelhna paninah Pasian mi ahihna kimu thei hi ci. Tua hi ciang, tua cianginah, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a ci. Pasian thu sungah nuamsa cih tak cianginah Pasian thu sungah genthei kisa lo maw. Pasian thu sungah nuamsa ngiat cihna hi in ci. Tua ciang sun le zanin ama thu a lung a ngaihsunsun mi ahi hi ci. Sun le zanin ama thu sungah lungngai cih tak cianginah Lai Siangtho sim ciang bek hi loinah, a nuntak sungah, bangci Lai Siangtho a thusuk zaw a ngaihsun cih lah hi. Tua cianginah a nuntakna ah amah, Pasian thute, amah bangci dia, a nuntakna a uk dingin zong kiphal maw Pasian. Tua mite pen thu, Pasian thu sungah lungngaingai cih. Tua ciang i nuntak, i ngaihsutna a zong pen, i ngaihsutna in zong pen i action a maw, tampitak hong influence maw, bangci dia, hong huzap veve cihna hi in i ngaihsutna thupitna. Tua le Pasian thu sungah lungngai cih tak cianginah ama thu sungah thuktaka lungngai cih bek tham lo a bang a om lai hiam cih leh hih thugen siamte na gen tak uh cianga i Pasian thu sungah lungngai ngaihna pen i sepna, i nuntakna zong i bangci dia thusia le thuhoih i teelna zong bangci dia thuhoih lama maw i nuntak i teel zawkna zong tua pen ama tungah a lungngaihna hi cih a gen zong om maw. Tua cianginah a ban zominah en leng amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin a gah, a teh a vul ngei lo a cih tak cianginah, luitui gei-ah a kisuan cih ciang sehnel gei-ah a kisuan lo mete. A sehnel, bangci dia hih tekandra a kisuan lo cihna hi na. Positioning, Pasian in amah a suan ngiat maw, i luitui gei-ah a kisuan ngiat hi na. Luitui ahi, luitui ahi, Pasian kammal sungah zung thuk kha in a i nuntakna, bangci, Pasian thu sungah zung thuk kha in om hi lehang i nuntakna bang ci, i tehte vul ngei lo. I guah, bangci dia, hong keu zong maw, ni hong san, kim le pam hong keu zong inah, i zung thuk khai man inah, ei pen i nuntakna, i kha nuntakna pen hing silsial den ding a teh bang inah maw, tua ciang gah phate zong gah ding hi hang ci. Tua ciang a ban zom slide, next slide sa pai ni maw. Joshua a lian 1 a neu 7 pan 9 zong, thahat inla hang in ci, thahat inla hang in a cih tak ciang inah, hang cih tak ciang inah, hih tengah ken khong a leng ngam cih dante pawl hi lo maw. Thu a gen nopna i Pasian zahtakna tawh, Pasian i lamlahnate sungah Pasian hong ompih ding hi cih lametna, lungmuanna, Pasian thu sungah lungmuanna tawh, bangci dia, hangsanna, i lauhnate, lauhna om phial zong tuate i bangci dia, tuate sang Pasian muanna lianzaw a nawk teiteina, phut teiteina pen, tua pen hangsanna hi ci. Tua ciang inah, limtakin ci. A Manglai sungah pen hih limtakin pen bangci dia, vei lamah kawi lo ding, tak lamah pial lo ding, tangtaka cihnopna, Pasian mah focus a, Pasian lamlahna mah focus a nungta kalsuan ding cih a deihna hi in cin. Tua ciang khat zong pel kei in a cih pen, bang a deihna hiam cih leh, thuman dan zong, bangci dia kidop huai maw. Thuman dan cih cianga Pasian thu mang i cih tak ciangin i deih teng bek mang, i deih loh teng mang lo cih zong kingah lo maw. Tua i cianga thuman dan zong khat zong i pelh lo ding. Pasian thu mang, i thu i man le zong, khat zong pelh lo a, Pasian cih bangbang mah i nuntak ding tua hong gen nopna hi ci. Tua ciang sun le zanin a lungngaingai mi mede, dena zong a lungngai mi, Lai Siangtho sung mah, Pasian thu sung mah a lungngaingai mi. Tua ciang bang tawh kizom, mavang ding, tua ciang tangtung ding, hih a kang tawh ka hih teng maw, tua ciang nang tawh hong omkhawm ci. Pasian i, amah tawh hong omkhawm. Pasian miatmau daw mede, Kawlte'n ah, God's presence, tua pen Pasian ompihna i lunggulh le zong bang i a kisam, ama thu i man ding, ama thu i zuih ding. Tua ciang next slide sa maw, pai ni a tawpna. Matthai lian 7 a neu 24 pan 27 ah, hih na khat ah, bangci a, ka thuhilhna za in a zui mi khempeuh pen suang tungah a inn a lam ci mede. Suang tungah a inn a lam cih ciang suang pen Jesu represent maw, Jesu a cihnopna hi inah, Pasian suang tungah inn lam cih tak ciang inah, suang, ahi Pasian, bangci a suang tungah inn lam a cih tak ciang inah Jesu suang hi inah, inn lam tohna pen kisikkikna a deihna maw. Kisikkikna le tua ciang Pasian Jesu thumanna le Jesu thuhilhte zuihna a gennopna hi. Tua hi ciang inah, tua hi leh bangci mipil pa bangah inn lam. Hih mipil i neu pek a zong i theihsa hi mede hih pen, mipil pa inn lam, mipil pa le mihaipa inn lamna bang a kilamdanna uh bang hiam cih leh, a nih uh a inn lam tek mede, a nih a kibatna uh ci zaw ni. A nih uh a inn lam tek, a nih uh a Pasian thu zong za. Ahi hang inah bangci, a nih uh a huihpi thuak kha mede. Tua hi inah, ahi hang a kibat lohna bang Pasian thu ngai khat in, Pasian thu zui, Pasian in thu zui lo a khat in. Tua hi inah, hih tawm gel lai leng guah hong zu in, tui hong khang mede, huihpi hong nung i cih ciang Khristiante i nuntakna bang hiam cih leh, i haksatna, bawlsiatna a kipan i lungkhamna cihte kipeng thei tuan lo Khristian i hih hang inah, tua hi inah nang, i Pasian thu sungah zung thuk kha leng bangci, i zung, i foundation te kip a, huihpi guahpite haksatnate nong nawk hang a ei, i bangci dia puk nawn lo ding maw, i kha nuntakna, i Pasian thu sungah kiptakin i om theih ding, tua teng hi in cin. Tua ciang a tawpna, finally, bangci a tawpna, i kisiatna mede hi, Pasian, mihai inn lampa inah a tawpna bangci, amah i focus bang hi a leh, amah i focus pen i a olnote bek en maw, tua ciang, mihing hihna suang cihte pawl, tua cianga i a phutham upna cihte pawl maw, tuate pawl pen mihai sehnel tungah inn lampa tawh kibang hi ci. Tua ciang inah, bangci amah i outcome pen i a a sehnel inn kicim in ah, tua ciang siatna, siatna cih pen Pasian in ah a tawpna eite thu hong khen maw. Tua i nuntakna bang hang hih hong tel kei hiam cih leh, dena i ka gensa mah bangin ah kipuk zel mate, Khristian hi napi hangin ah, tun US sung mahmah zong bang om hiam, statistically ah hih Lai Siangtho Khristian mite pen 11% khawng bek a bia Lai Siangtho pongman a en maw. Tua hin kitawm mahmah. Tua hi cianga i zungthuk khak theih nadinga pen Lai Siangtho za, a za bek hi lo in ah a zui i hih theih nading maw. Tua kei i ka nuntakna tawh zong ka phuk khak teng maw, ka lungkiatna Pasian ka muanzawh loh khak zelna, ka hoi zel khakna cihte pawl. Tuate pen Pasian thu sua ka zung thuk khak lohna hang maw. Tua hang hi cih, tua kei tetti khanna kawm le hih ka thangahna teng ka hih theih bang sia hi ngei, lungdam ei leh Topan thupha piaksak hen aw. Halleluiah. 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 Vekpi in puan lum silh. Last week a bang bang le summer saliang a ei tun. Khuadam lua kisa. Na ka puan suah, kei na ka puan ka suah kul pian, khuadam pian kike. Halleluiah. I biak Pasian phat khawm ding zawn ing. Amen. Nisim in phat ding kilawm, hun sim in phat ding kilawm, a lian bel, a hoih bel Jesu hi. Khempeuh ah phat ding kilawm, mi khempeuh in phat ding kilawm, a lian bel, a hoih bel Jesu hi. A pan a pan. Nisim in phat ding kilawm, hun sim in phat ding kilawm, a lian bel, a hoih bel Jesu hi. Mun khempeuh ah phat ding kilawm, mi khempeuh in phat ding kilawm, a lian bel, a hoih bel Jesu hi. Hu sang thei khempeuh Lametna khempeuh sung pan na vangliatna kong musa. Meikuangpi sung panin Topa nong dong tua hi. Hupite kam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia. Ka lalte omna na Pasian ka hih man lungkia ken, nang kong thakhauhsak ding. Amen. Pintah hong buh in, na dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang. Lungsim tangkham in, bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangmah khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong phung hi. Lungneu khak hun in, lamet bei in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hupa nang na hi. Amen. Hong hupa nang na hi. kem den Topa nang bek na hi ci maw. Halleluiah, halleluiah. Yeah. Sige maw Pa, ciang nong gualzawhpih ta. A taklam khut tawh nong len Topa. Nang tawh hong om khawm hi mah lau kei in, na Pasian ka hi, lungkia kei in, nang kong thakhauhsak ding. Biaktak hong in, na dikna khut taklam tawh. Topa'n hong ci a, kei lungmuang. Nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia kei in, nang kong thakhauhsak ding. Biaktak hong huh in, ka dikna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Topa lungdam ngei maw. Nang nong cih nak leh Topa kote lungmuang om ning ei. Amen, halleluiah. Topa, nangman Topa ka worship nate nangman Topa nong tuisuak a Topa. Tua bek tham loin Topa nangman en ciang Topa, na tapa e Topa. Hong gen le dite Topa, nangma thute nangman kote in a thuk zawn za in nangma deih bangin Topa nangman ngiat tan cin. Jesu min suang in thu kong ngen e Topa Pasian aw. Halleluiah. I suakta ziahziah hia le? Biakinn i pai tak ciangin ah mi a ding hi masa loin ah ei mahmah i suahtak kei leh kisum mahmah hi. Biakinn i pai tak ciangin ah i pai hun sung bekin ah a thala pak a a pai hi loin ah biakinn i pai pen thu um mi i hihna i lahna zong hi. Thanem i hih manin ah a tuni biakinn va pai pak ningin tha va la pak ning cih banga biakinn a kipai hi loin, nang pen Khristian thu um mi na hih manin ah tua a nungta Pasian i hong vaikhak bangin thu um mite kipawlkhawm in ah phatna biakpiakna neihkhopna sungah nang pen a kihel hizaw hi teh ci-in zong a masan gen nuam ing. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah hih phatna la khawng i sak, biakinn khawng i pai tak ciangin ah a masa in ah nang mahmah, nang mahmah in ah ka haksatna sungah, ka lungkimna sungah, hih hunte sungah bangci mah tuisuak ding ka hiam, ka vanzang thei ding hiam cih pen, tena Bible study ah U Khai in hong gen mah bangin ei mimal mahmah suakta a i om ngiat ding pen a masa penpen in ah a thupina gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah biakinn sung i pai tak ciangin ah A diakin ah a pua a omte sangin ah kihampha zaw thamtham. Live panin ah a ente sangin zong a sunga a sikngiatte pen hampha zaw thamtham. Video YouTube pan ahi zongin ah a enkikte sangin zong biakinn sung sika a pai ngiatngiatte pen i hamphatna pen kibang thei lo hi. Bang hang hiam cih leh nang pen Pasian in ah hih biakinn sung a sik thei dingin ah cidamna hong pia in, ama min phatna sungah kihel thei dingin ah hih munah hong puak cih pen nak takpi-a i lungdam ding, nak takpi-a i lungdamna i kohdet ding pen a thupi mahmah ahihna zong ka gen nuam hi. Tuni takin ah bang thu lungngai khawm leng ut ka hiam cih leh Matthai lian 21, tukal pen Palm Sunday, hih ah i lai tungah zong ki-at in ah, Lord, save us. Ahih kei leh hih takah Hosanna ci-in ah zing ciang phatna biakpiakna hunpi sungah zingsang lamin sangnaupang Sunday school ten awng in ah ka na ummawh a, tel lian keng in ah ka kum dang bang hi leh sangnaupangte hong awng zel ahih manin ah, Hosanna pawl i manphatna, biakinn kim a zemna i manphatna teng khawng ka na gengen a, tu tung tak ciangin ah, Sani ni ahih hangin ah hih Palm Sunday tawh kisai gen ding pen ka lungsim sungah hong suak mahmah in, a masa hih hun ka ngah tak ciangin ah, kei kiginna pen Daniel a lian 7:8 sung le Mangmuhna tawmkhat ento dingin ah hih sung teng pen ento ding ci-a ka na gen hi in. Tua study bawl in ah, ka study bawl ka laibu teng khup lo a, an buk ka va pai zala le tua kala Benjamin in ah ka note lakna teng bawl pen tua na na gitsak gawp e. In ah ka lungsim khat in a bang ci dan lungsim khat nuam kei sia sermon ding auhlai la a naupangte bawl pen tawh gitsak gawp hi pen Pasian deih lohna hi ding hiam ci khat ka lungsim sung suak velval. A den ciangah a Lai Siangtho tua mah sim veve ka hi ve. In a lawmnu in ah tukal Palm Sunday hi lo hia hong ci in he. Palm Sunday thu na gen kul ding ahi ve maw hong ci leuleu in ah, ka kei kigin le ka lawmte hong bawl dan kitukalh pian e. Tua hi tak ciang kei zong ka Lai Siangtho ka lem masak teng khup kik in ah Palm Sunday tawh kisai lem phei leuleu. In ah hih Matthai lian 21na lungngai khawm leng lunggulh ing. In ah hun pen nungkal Siamah Hau Niang in ah hun hong zang in ah siam kisa mahmah. A thugen zong tomcing mahmah in ah, naupangte zong cim man het lo mete. In ahi hang kicing mahmah ci ni. In siam ei, siam ei kici in tuni zong kei zong a siam ding ut pian ka hih ciang a hong tomsak ning in ah, Matthai lian 21 a neu 9 panin ah hong sim ning in ah, a mai a pai mihonte le a nung a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Hih pen kum sim in ah Sunday school sangnaupangte hong awng in ah hih inn pua panin ah hong lut in ah tua lim la in ah hong otna uh hi a, Hosanna, Hosanna ci in ah hong awng tum in ah, Hosanna to the Son of David. David tapa, David suanpa in ah a phatna ngah ta hen. Bless, thupha. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Pasian min tawh hong paipa in ah thupha ngah hen ci in ah, mite otna. A sang pen a om mete, highest, heavenly. New King, NIV ah highest heavenly ci in ah, ahi hang King James ah highest na ci ziau in ah. Hosanna in the highest. A sang pena a om, a om pa in ah Hosanna, minphatna ngah hen, ci-in ah, hih otna masa pen koi-ah kihawng hiam cih leh, biakinn sung hi nai lo, biakinn huang sung zong hi nai lo in ah, lamdung teng hong paina sung tengah a ki-otna kammal hi masa hi. Verse 10 le 11 i et tak ciangin ah, Jerusalem khuasung hong lut tak ciangin ci, tua bangin ah otna, mite ot ziahziahna hong zak tak ciang, mi tampi takin ah hih otna le hih gamlumna bang hiam ci-in ah lunghimawh in ah hong tai ngeingai in ah hih gamlumna pen hong kan uh hi, ci-in ah, a neu 10na ah na na kigelh hi. A nuai 12na pan i et suk tak ciangin ah, biakinn siansakna ci-in ah, tua khua sungah Topa Jesu kidawnin kipahtawi in ah a om tak ciangin, Jesu zong Jerusalem tua innpi sungah, a huang sungah hong lut lian in ah, biakinnpi huang sung, a biakinnpi sung lut nai lo, a huang sung. Ei pawlpi dan hi leh hiah i car parking tengah, i kim tengah pen, tua biakinn huang sungah lawmte-in ah sipuai sem, mate, van na na zuak zihziah. Pawlkhatte-in ah vakhu khawng zuak, pawlkhatte-in ah sumkhek nasep ahi zongin ah, hih nasepna tawh kisai a kigen tak ciangin ah, a leitung ci le sa in hi leh hoih mahmah hi ci ei ve. Bang hang hiam cih leh, amau tua van zuaknate zong, a meta kipiakna le ei lam dan hi leh discount dan, mate, a tuamtuam zong om thei dan hi tuak in ah, tua banga van zuak, van lei a bawlna uh pen, amau ading a hoih mahmah hi tuak ahi ve. Ahi hang Jesu hong lut tak ciangin, Jesu in ah a masa penpen ah bang hong kici hiam cih leh, a neu 12na panin ah, tua ciangin Pasian biakinnpi huang sung Jesu lut a, tua sungah van zuak van lei a om mi khempeuh a hawlkhia hi, hawlkhia ngiat. A taktakin ci leng Jesu pen tua biakinnpi sungah amah panmun neihna khat zong om lo. Amah siampi zong hi beek lo, upa zong hi lo, sia zong hi lo. Ahi hang amah pen hong pai in ah tua munah siampite le tua biakinn makaite in mipite a lau man bekbek a bangmah a khoih ngam lo ahi ve. Mipi tampi in Jesu nung na na zui uh ahih manin. Tua bang hong pai tak ciangin ah huang sung tengah Jesu hong kitom pah in ah, tua banga vakhu zuaknate, sumkheknate, sabuaite hong lawn in ah hong kitom hi. Jesu kitom. Tu laitakin tua dan om hi leng, i siate bang khat hong kitom leng bang kici tam? Hih bang pastor, mate, kici hamtang ding. Ahi hang Jesu bel amah Jesu ahih tak ciangin, amah nasep pen bang hiam cih leh, leitung ci le sa tawh ahihna tawh hi loin, amah pen Pasian ahihna tawh amah gamta ngekngek e, Jesu leuleu ciangin. Huang sunga van om teng hong lawn. Tua dana van zuakna teng hong lawnkhia, hong hem, hong hawlkhia. Tua a man tak ciangin ah inn mai teng siansuah hong man tak ciangin ah inn sungah hong lut. Jerusalem biakinnpi sungah hong lut hi. Jerusalem biakinnpi sung hong lut tak ciangin ah a neu 13. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah, ka inn pen thungetna inn kici ding hi, ci napi-in, note in guktakna phualpi na suaksak uh hi, a ci hi. Ka inn pen ci. Hih takah Jesu in ka inn a cih pen, tu-a i Lai Siangtho a dang Korin masa a lian 3 a neu 16, mate, Korin masa a lian 6 a neu 19te khawnga hih pumpi pen Kha Siangtho tenna innpi a cih a gente hi lo ahi ve. Tua a gen pen tua hih i building lam, Pasian ading ci-a biakpiak nadinga i lam biakinnpi a na gen ngiatngiat ahi ve Jesu in. Inn i lam tak ciangin ah, a lam dingte in ah, gentehna in ah apartment a lam dingte in, tua apartment building khat sungah khan bangzah om ding cih tua ci-in ah building pongsan, apartment pongsan mah in ah koih in ah limsuah in tua tawh engineer te in ah hong lamto hi. Biakinn lam dingte in zong biakinn pongsan mah in ah suai in ah, tua biakinn dan a hall tawh mite in ah na hallpi pen bawl in ah biakinn pongsan mah in ah, a design tuamtuam ci ni, tua dan mah in ah hong lamto hi. Zato lam dingte zong tua dan mah zato dingin ah cih bangin ah min kivawh in ah inn kilam hi. Tua ahih manin Jesu in ah hih inn pen a cih ciangin ah, tua Korin masa a lian 3, a lian 6na sung khawnga i pumpi in ah Pasian i kha tenna biakinn a cihna kha a genna hi lo in ah, hih biakinn mahmah thu um mite i omkhop nading inn mahmah a na gen hi a, tua inn pen Jesu in siangthosak unla, summet bawlna in zang kei unla, sum le pai zonna in zang kei unla, thunget nading le Pasian phat nading bekin ah zang un, ci-in ah na na vaikhak hi. Tuni-in ah Zomi thu um mite khatvei tak ciangin ah pawlpi tuamtuam ahi zong, ei pawlpi ahi zongin ah, hih a huampi in ah mikang mivomte i biakpiakna bel kikhawm ngei keng zong tel lian keng in, a huampi in i et tak ciangin ah i biakinn sung vanzatte, ahih kei leh i biakinn sung zemdante, ahih kei leh a tuamtuam i hih khempeuh pen Jesu hong pai hi leh a lungkim takpi tam? Ahih kei leh uang hong sa lua tam? Ahih kei leh val hong sa lua tam? Ahih kei leh kicing nai kei hong ci tam? A phi bel gen thei khang mete. Ahi hang Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua innpi sunga innpi pua a van kizuak teng khempeuh a masa in ah hahsiang in, tua ciang biakinn sungah lut in ah, biakinn sungah a gen pen ka inn pen thungetna inn kici ding hi, ci-in ah Jesu in ah tua mun ah na gen a, note in ah ka inn pen guktakna phualpi na suaksak uh hi, ci-in ah ka Pa inn guktak nasepna in ah na suaksak uh hi, ci hi. I et tak ciangin ah, den a ka gen hi, ei Zomi sung diakdiak bangah biakpiaknate i et tak ciangin ah, media tuamtuam, Facebook tungah ahi zong, YouTube tungah ahi zongin ah, biakna vai tawh kisai ahi zong thu le la tuamtuam tampi hong ging in. Biakna paizia mahmah zong a tuamtuam hong tam mahmah ta ci ni. Pawlpi khat le khat hong kibang lo. Hi in ah ei muhzia le ei sandan tekin zong kipaito hi napi in ah, tua sungah a tuamtuam le a nam tuamtuam ah hong om toto, hong om toto in ah, tun tak ciang khangthakte adingin a bangci dan a le a cihkhop ding uh pen tampi tampi om to ta hi ve. A beisa hun lai tuma kum tampi lai in ah, i Zogam bang en to hi leng, a piangthak masate, i Khristian suak masate, i pu i pate en to hi leng, lungdamna thu mah pulak ngiatngiat in ah, lungdamna thu mah ngen ciatciat uh a, thu dang le dangte sangin ah tua mah thupi zaw hi ci-in ah, tua mah a na bulphuh tektek uh, tua mah a na gen ciatciat uh tak ciang, tu dong ciang mah tua lungdamna thu a gente thugen pen si lo ahi ve. A neu 14na ah bang ci hiam cih leh, biakinn sung Jesu kiangah mittawte le khebaite hong pai uh a, amah in amaute a damsak hi. Tua hi tak ciangah Jesu in a gen mah bangin ah hih ka Pa inn pen thungetna mite, Pasian phatna, ama min kipahtawina inn hi henla, ci-in ah a gen mah bangin tua inn sungah zong aman na lamdang bawl in ah tua munah khebaite mittawte hong pai in ah damsak in ah Pasian vangliatna tawh tua munah na lamdang tampi hong sem in mi tampi takin ah Jesu a upna hong khang hi. Tua hi leh hih munah bang hong piang hiam cih leh, hih bangin ah na lamdang Jesu in ah tua biakinnpi sung hong sep tak ciangin ah biakinn makai siampite, biakna sunga panmun nei, panmun neiten, ei pawlpi bang hi leh, siate upate, amau hun lai bang hi leh a siampi deuhte mite in ah tua Jesu in ah biakinn sunga na lamdang a bawl pen hong haza mawk ahi ve. Bangci hiam cih leh neu 16na Jesu kimawhsak mah. Jesu kiangah, aw, 15na, ahi zongin siampi liante le thukham hilhsiate in a na lamdang bawlte mu-in biakinn sungah naupangte in David suan Jesu in phatna ngah ta hen ci-in a kikona a zak uh ciangin heh uh ahih manin, nak heh lua. Jesu lang panin ah tua bangin ah na lamdang a kibawl, Pasian min tawh na a kisemte pen tua muna panmun nei a za lian teng in ah Jesu pen kawk hi ta, mawhsak. Ang Jesu pen tua munah bang hiam cih leh naupangte zong pahtawi. Biakinn sung a lut ma-in ah lampi tung teng khempeuh ah mi tampi takin Jesu dawn in ah, Hosana, Hosana ci-in ah David suan Jesu in ah phatna ngah ta hen ci-in ah mi tampi tak Jesu dawn ziahziah. Biakinn huang sung hong lut in ah tua takah a nin teng hong hah siangin, biakinn sung hong lut in ah phatna ngah ta hen ci-in ah Jesu kipahtawi ziahziah a, tua bang pahtawi ziahziahna a ngah tak ciang Jesu a encik hih siampite in Jesu hong mawhsak uh hi. A neu 16, Jesu kiangah, hih naupangte otna na za hiam? Na za hiam hih naupangte otna ci? A gennopna bel naupangte in Jesu in phatna ngah ta hen, David suan Jesu in ci-in ah a Jesu kipahtawi ngekngek ahih manin tua munah a siampite sang Jesu a kipahtawi zawk man maw? Ahih kei leh, Jesu a kipahtawina pen amah pen a encik, a mawhsak nuam a tua mite in ah, a na zuizui hiam? Tua sungah pen bang hong piang hiam cih leh Jesu in hih naupangte otna ka za hi. Nak zak lua ing ci. Za veng aw, za veng. Hih Jesu kammal pen cian mahmah hi. Bangci hiam cih leh hih naupangte otna in, hih naupangte otna na za hiam a ci-in a dot uh ciangin Jesu in ka za hi. Lai Siangtho sungah naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna na gensak hi a cihna thu sim ngei lo na hi uh hiam? Topa Jesu in zong tua mite na na kap kik lian. Ei hi leng bel a sia hi na bang hang dawng kik a le khawng kici thei mite. Ang Jesu in na na dawng kik ngekngek hi khat veivei. A dawnna om in a dawn lohna om. Pilat mai khawngah thu kisitna khawng cianga Jesu in pen tam dawn nuam lo, nang zong tua mah nong ci hi mite. A yang hihte leuleu cianga Jesu in bangci hiam cih leh naupangte, naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna. Naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna. Tua hi leh a cingtak phatna i cih bang hiam? ci leuleu leng, hih takah naupangte awt pen David suan Jesu in phatna ngah ta hen a cih lel pen, Jesu in ah naupangte phatna pen a cingtak hi ci-a sang ahih leh a cingtak i cih bang hi ding hiam? Khatvei tak ciang en Lai Siangtho khawng pen thuk lak lua mahmah in ah, a thei zo lo ding khawng a kingaihsun zel. Kei laitan la nei lo, Mangpau la thei lo. Hih Lai Siangtho khawng ka simsim hang thei zo kei ning ei, cih khawng ah khatvei ciang ei pen, ei le ei mete kineu sek thei mah. Tua hi lo. Na lungsim takpi tawh lunggulhin, thei nuam takpi in ah thu ngen in ah Lai Siangtho na sim nak leh Topa in hong hopih hamtang ding. Topa in hong telsak hamtang ding. Tua manin hih naungekte le naupangte ci. Tua leh tua a cih bang hiam cih leh, tua biakinn sungah Jesu a lut tak ciangah naungek naupangte in ah, David suan Jesu in phatna ngah ta hen ci-a a na awt uh pen Jesu in a cingtak phatna ci-in na na sang hi. Tuni in ah nang le kei in Jesu i phatna, nang le kei in ah Jesu i sanna, nang le kei in ah Jesu i upna pen aman a cingtakin hong sansak hi. Halleluiah. A neu 17 a tawp nadingin ah, tua ciangin Jesu in amaute nusia a, khuapi sung pan paikhia in Bethany khua ah a giak hi. A taktakin Jerusalem i cih pen Lai Siangtho sungah zong a min nei mahmah Jerusalem hi in, Jesu bang hih tua i gen teng pen a neu 1 panin ah 17, hih pen Jerusalem ah Jesu a lut ni mete. A lut ni a thupiang tu a teng ahi ve. Hin tua a nuai lamate pen kitam gen khol lo in ah, tua Hosanna, Hosanna ci a pen, tuate khong pen kilim gen zaw in, Jesu pen gualzawhna tawh lut hi ci khong kilim gen zaw in, hih a nuai a, biakinn siansak ding le biakinn sung zat dang cihte khong pen kigen, kitam gen lo. Siang gen leng siaten zong deihtaka kong gen phei ding uh nuam lo ahi ve. Bang hiam cih leh khat veivei tak cianga siate deihna bek zong hi khin zel lo in ah, mipi deihna tawh a, hi a kikal ah a huam kim a i siate zong hong paipih zel ahih tak cianga, hih sungah pen a haksa kiukiau tampi a na om veve hi in. Hih a nuai-ate pen a haksa mahmah thu le a zaknop het lo thu zong, mi pawlkhat ading zong a na hi thei thu hi. Jesu pen tua ni gualzawhna tawh Jerusalem lut buang pen Jerusalem a tam le kilawm ahi ve. Ang na na tam lo Jesu. Bang hiam cih leh tua munah biakinn huang sung lut lel a, a deih loh teng kisem. Biakinn sung pan lau a, siampi tengin na na hih kei. Jesu zong nuamsa lo, a tam thei lo. Khuapi sung pan paikhia vilvel in ah Bethany khua ah giak ziau. Jerusalem a tam lo hi. Tuni-in ah ka gen nop in i nuntakna sungah thukhel nono cih khawng, mite thugen ahi lo nono a, dawngdawng cih khawng, thugengen cih khawng, mi phinphin cih khawng, mite upna khawng zong va gensiat saksak cihte khawng zong pen a na hoih khin ahih lohna mete. Bang hiam cih leh tua bangin ah Jesu amah a omna mun tua biakinnpi sungah tua bangin ah amah a kinialnialna munah na na tam nuam loin, na na giak nuam loin, sawtpi zong om nuam lo dan ahi ve. Tua ni khe tawh sakol no, sakol tung la tung tuangah a pai hi in, tua a paina bel gamla simsim kha ding ahi ve. Siang gen mah bang Jerusalem khua sungah vak hi-in nai helh lo ding ahi. In Jerusalem biakinnpi sungah hun zang lai-in tua pana Bethany khua a kileh lai ahih manin a hun bel ciat mahmah ding ahi ve. Jesu zong tawl kha ding. Amah bek zong hi lo, a nungzuite tawh, a nungzuite zong tawl mahmah ding. Giahpih le a kilawm hi. Ahi hang Jesu in giahpih nuam lo. I nuntakna sungah lungdamna thu khong sang lo, hehpihna thu khong sang lo i om, tua bangah i om khak ding pen lauhuai mahmah, lauhuai mah. Tua bang thute pen tu laitak i Khristian nuntakna sungah pen hehpihna a kilimgen mahmah hun hi-in, tua sungah zong a hehpihna a kigen sungah zong a tuamtuam thu le la tampi hong ging ding. Ahi zongin ah tua sungah nang tena U Khai a thugen pen, Bible study pen tha ngah mahmah ka hi. Zan nitak cell group ah zong hia Nu Mary te kiangah naktakpi in kigen ung in, lawmte khat ci thugen bang ka zak, ka tha ngah mahmah pen online khawng pana mi gen teng mete, tua teng khawng kaikhawm in tua teng khawng tawh i nuntak leh i zak loh hun ciang pen kithanem ding e. Ei mahmah in ah Lai Siangtho sim a, thu ngen a, Pasian tawh kizom a i nuntak ding pen a kisam mahmah. I khuahun i et tak ciangin ah, khuahun pen manlang mahmah ta. Tua ahih man leitung khuahunte zong hong nai mahmah ta. Mi siangtho lakto hun zong nai mahmah ding. Tua ahih man i nuntakna sungah lungdamna tawh hih Jesu a muak ngiat ding le Jesu in ah Jerusalem biakinnpi sung le a huangpua tengah a deih loh thu le la tampi a na gen, a sepna teng tampi i muh mah bangin i nuntakna sungah i hihna khempeuh ah Topa mah thu dongin, Topa mah kimakaihsakin, Topa mah liansakin, i innkuan nuntakna, i mimal nuntakna, i sangkahna, i nasepna Topa mah a dong a, zingsang i thawh ciang, nitak i lup ciang, mawtaw hawl i paikhiat ciang, inn pan i paikhiat ciang, i nasepna ah Topa mah hopih in i lungsim ah mete, Topa hoihna mah pulak pulak, lungdamna thu mah pulak pulak. Tu-in ah Jesu pen lungdamna tawh hong pai hi a, lungdamna tawh, ei lo, gualzawhna tawh hong pai hi a, gualzawhna tawh hong paina sungah nasep tampi sem kha lai ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian in ah, sep ding le bawl ding kitangsam tampi tampi hong sak zong om kha ding ahih manin, i nuntakna sungah hihte khempeuh, a hoih lote kipuahpha siamin, a hoih thute hoihtak zomto zo in ah a nungta kimciat dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia kimciat ta hen. Tawpna thungetna nei ni maw? Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah mente makaihna tawh Topa biakpiakna hun khat Pa Pasian nong kipansak a, a kipanna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin ah nong zawhpih manin nangmah tungah lungdamna thu kong pulak uh hi. Na tapa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem a lut tak ciangin Pa Pasian mihing hihna tawh nasepna tuamtuam biakinnpi sung a deih loh thu le la tuamtuamte a hepkhiat mah bangin leitungah Topa Khristian thu-um mi pawlpite in ah nangmah deih lohte deih loin nangmah deihte mah Topa deih in Nangma sepna Topa, nangma kammalte ka zuihzawh kimciat nadingun Zomi pawlpite ka hihna ka omna ciat vuah, ka pawlpi ciatciat vuah nangma ompihnate a thakin ah hong ngahsak ta in. Tu-in ah Topa inn lamah zuan ding hi ta ung, nangma ompihnate mah tawh hong kalsuanpih inla, mawtaw hawlna ka tun uh mawtawte a kipan Pa Pasian nangman hong kem ngiat inla, zing ciangin ah na thawhkik ni hunte nuamtakin ah mangin, biakpiakna le Topa vai khempeuh ah nangma ompihna mah tawh nang kalsuanpih nading deih in, nong zawhpihna teng lungdam thu ko-in masuante khempeuh na khutkuang muanhuai sungah Jesu min tawh thu ngenin ah hong kiapon hong ta kong biak Topa Pasian aw. Amen.